Dómari veitti Isavia í dag vikufrest til að svara kröfu bandaríska flugfyrirtækisins ALC sem vill fá kyrrsetta flugvél sína afhenta og sakar Isavia stjórnarskrárbrot. Nú vitað á 400 sem létust í hryðjuverkunum á Sri Lanka. 40 í haldi lögreglu en forsætisráðherra landsins segir vígamenn ganga enn lausa. Samtök sem kalla sig Nýja írska lýðveldisherinn segjast bera ábyrgð á morði norðurírsku blaðakonunnar Lairy McKee. 160 hafa fallið frá því að samið var frið 1998, segir stjórnmálafræðingur. Norrænt samstarf lyfjakaup á að lækka sjúkrakostnað og tryggja aðgengi að nauðsynlegum og dýrum lyfjum. Ráðherra undirritaði samstarfssamning við norsk og dönsk stjórnvöld í dag. Fjölbýlishús í Kópavogi skipti litum, það bleikt frá einu sjónarhorni en grátt eða grænt frá öðru, með ráðum gert, segir arkitektinn. Gott kvöld. Isavia fær eina viku til að skila dómara greinagerð sinni kyrrsetta flugvél WOW AIR sem leigusalinn krefst að fá afhenta án þess að greiða 2 milljarða skuld WOW. Á Keflavíkurflugvelli stendur þessi Airbus þóta, TFGPA, merkt hinu fallna flugfélagi WOW AIR. Vélin í eigu bandarísku flugvélaleigunar Airlease Corporation, ALC, sem vill gjarnan fljúinni burt en fær ekki. Isavia kyrrsettana til tryggingar flugvallargjaldaskuldum WOW AIR. Hagsmunir ALC eru miklir. Ný svona þóta kostar 15 milljarða króna, margfalt meira en 2 milljarða skuldir WOW. ALC neitar að borga skuld WOW til að leysa vélina út og hefur krafist þess fyrir dómi að fá hana afhenda. Í aðfararbeiðinni félagsins segir að því beri engin skylda til að greiða skuld þriðja aðila. Kyrrsetningin byggir á 136. grein loftferðalaga, þar sem segir að þeim sem starfrækir flugvöll, eins og Isavia gerir, sé heimilt að aftra för loftfars uns tryggt að greiðsla fáist fyrir skuld vegna þess loftfars sem í hlut á eða annarar starfsemi, til dæmis gjalda vegna annarra véla, hvort sem eigandans eða umráðandans, í þessu tilviki WOW. Lögmenn ALC telja kyrrsetninguna engu að síður ólöglega og að túlkun Isavia á þessu lagaákvæði sé fullkomlega ófyrirsjáanleg, leiði ekki af orðalagi ákvæðisins, brjóti gegn meðalhófi og sé andstæð eignarréttar ákvæði stjórnarskrár. Við viljum meina að framganga Isavia öll í þessu máli sé langt út fyrir það sem að ákvæði loftferðalaga sem að Isavia byggir á, gerir ráð fyrir og leifir. Þannig skorti heimild til að kyrrsetja vél fyrrverandi umráðanda. Það hafi WOW orðið þegar ALC rifti leigusamningnum rétt fyrir gjaldþrotið. Þá sé nauðsynlegt þegar stjórnarskrárvarin réttindi eru skert að kveða skýrt á það í lögum að hvaða marki það megi og hvernig það skuli gert. Þetta vanti í lögin. Þannig að í rauninni eina sem að Isavia getur gert að granda vélina og en þeir hafa engin önnur úrræði til þess að síðan rukka annan en þann sem á stofnaði til skuldarinnar. Isavia menn telja ákvæðið ekki óskýrt. Já, við höfnum því alfarið. Þetta hefur Það verið byggt á því einmitt kosti tvígang á hér á landi. Oddur segir á móti að þau dómafordæmi séu allt öðruvísi vaxin og hafi því ekki áhrif hér. Það fyrirkomulag að hægt sé að kyrrsetja vélar leigufélaga tíðkast sumstaðar annarstaðar, til dæmis í Bretlandi og Kanada. Þannig að þetta nú vel þekkt fyrirbrigði í einu alþjóðlega flugheimi. Þetta hefur engin áhrif hér. Við erum náttúrulega bara fást við íslensk lög, íslenska lögfræði og íslenska stjórnarskrá. Það sem hann hafi séð af bresku lögunum bendi þó til þess að þau séu mun ítarlegri og skýrari. Málið var tekið fyrir í Héraðsdómi Reykjaness í dag og þar fékk Isavia viku frest til að skila greinargerð. Staðfest að 321 látinn í hryðjuverkunum á Sri Lanka á páskadag. Samtökin sem kennar sig við Íslamskt ríki segjast standað baki árásunum. Í morgun, 2 dögum eftir hryðjuverkin, birtu hryðjuverkasamtökin sem kenna sig við Íslamskt ríki yfirlýsingu að árásamennirnir hafi verið liðsmenn þeirra. Ekkert liggur þó enn fyrir tengsl þeirra við Íslamska ríkið, annað en yfirlýsing samtakanna. Stjórnvöld á Sri Lanka hafa sagt að lítt þekktur innlendur öfgahópur hafi framið ódæðið. All that we knew earlier was that there were foreign links and that this could not have been done just locally. There has been training given. And a coordination which we are not seen earlier. Neyðarlög voru sett í gær sem veita lögreglu og her rýmri heimildir til þess að handtaka grunaða. 40 eru nú í haldi lögreglu en að sögn
forsætisráðherrans eru enn einhverjir á flótta og sumir gætu verið vopnaðir sprengjum. Some of them are not the others. Some of them are on the right places. Í dag greindi varnarmálaráðherra Sri Lanka frá því að frumrannsókn á hryðjuverkunum benti til þess að þau hafi verið framin í hefndarskyni fyrir hryðjuverkin á Nýja-Sjálandi í mars. Þá voru 50 myrtir í skotárásum og tvær moskur í borginni Christchurch. Myndbandsupptökur úr öryggismyndavélum hafa verið birtar bæði í fjölmiðlum og samfélagsmiðlum. Ein þeirra sýnir mann með stóran bakpoka ganga inn í Sebastianskirkjuna í borginni Negombo. Stuttu síðar var sprenging í kirkjunni sem var minnst 110 að bana. Í dag var fjöldi þeirra borin til grafar og eins fórnarlömb árása í höfuðborginni Colombo. Fórnarlömb hryðjuverkana er á 400 og enn liggja 100 særð á sjúkrahúsum. Gómez-fjölskyldan er ein þeirra sem misstu mikið í árásunum. Coming 50 is my ever first birthday. Elder son and nephew, five children, all are boys. I can't bear this on my head. I can't bear. Aftur til Íslands. Forstjóri samgöngustofu segir enn mögulegt að bílaleigur sem hafi orðið uppvísar að ökumælasvindli verði sviftar starfsleyfi. Öll gögn sem bendi til slíks misferlis hafi verið afhent lögreglu. Kveikur fjallaði í byrjun árs um Procar, bílaleiguna sem varð uppvísa því að hafa átt við kílómetrastöðu í minnst 100 bílum á 5 ára tímabili. Framkvæmdastjóri Félags íslenskra bifreiðeigenda gagnrýndi um helgina viðbragðsleysi vegna málsins. Bílaleigan starfi enn með starfsleyfi frá Samgöngustofu, engin kæra hafi borist frá lögreglu vegna málsins og svo virðist sem ekki sé verið að undirbúa löggjöf til að sporna við brotum af þessu tagi. Þegar þessi mál kom upp og grunur leka á og jafnvel játningar lágu fyrir misferli, þá var það sjálfsögum mjög alvarlegt mál, grafalvarlegt. Og við óskuðum eftir gögnum frá öllum 140 ökutækjaleigunum og höfum fengið þau. Og þau tilfelli þar sem er grunur misferli eða jafnvel játað misferli, að þeim gögnum hefur komið til lögreglunar, því það er sjálfsögum mjög ámælisvert og saknæmt. Þórólfur segir að þessu málum sé ekki lokið af hálfu Samgöngustofu. Sé brotin jafn alvarlega og þau lít út fyrir að vera, verði gripið til leyfissviptingar. Við höfum síðan farið yfir í það að sjá með hvaða hætti við getum haft þrengt rekstrarleyfið eða jafnvel tekið af í einstaka tilvikum og höfum meðal annars átt fund með ákveðnum rekstraraðilum og við gætum stjórnsýslu laga, það er andmælaréttur hjá viðkomandi aðilum. Þannig að við förum rétt að og eftir skýringum og eftir atvikum getur það endað með leyfissviptingu. Hann hafnar því einnig að skerpa þurfi á eftirliti með bílaleigubifreiðum. Það er nú einu sinni lög í landinu og við förum eftir lögum, við förum eftir þeim heimildum sem við höfum og það hefur nú stundum verið gagnrýnt af atvinnulífinu ef að opinberir aðilar hafa farið fram með offorsi og ekki með fullum heimildum. Við ætlum ekki að láta slíkt um okkur spyrjast, við förum eftir öllum þeim heimildum sem við höfum. Og gerum þetta hratt og mögulegt þér. Samtök sem kalla sig Nýja írska lýðveldisherinn hafa viðurkennt að eiga sök á morði norður írsku blaðakonunnar Lairu McKee. Hún var skotin bana í Krekkan hverfinu í Derry eða London Derry á fimmtudag þar sem hún fylgdist með óvirðum sem þar geisuðu. Samtökin sendu frá sér yfirlýsingu í dag þar sem að þau segjast harma atvikið og biðja fjölskyldu og vini McKee afsökunar. Skömmu eftir morðið voru tveir ungir menn handteknir en sleppt án ákæru. Í morgun tilkynnti svo lögregla að 57 ára gömul kona væri í haldi. Ólöf, þú fylgst með þessu máli. Hver er þessi hópur? Þeir kalla sig Nýja ERA vegna þess að þetta er samasafn af róttækum svona hópum sem klufu sig frá írska lýðveldishernum, upprunalega ERA, eftir að sami verum friði 98 vegna andstöðu við þann samning. En þessi hópur telur ekki endilega mjög marga, þetta eru svona 300-400 manns eftir því sem ég kemst næst. En morðið hefur vakið gríðarleg viðbrögð? Já, mjög hörð viðbrögð og það er enn til rannsóknar og lögreglu hefur gengið illa að fá sjónarvotta til að bera vitni og þau telja að sé vegna þess að fólk sé hrætt við að styggja þessi samtök. Nú, Læra með Kýf eru borin til grafar á morgun og forseti Írlands og forsetisráðherra hafa boðið að komu sína þangað og þó sumum þið geta svona kannski pínlítið eins og þrjum á heiðskýru lofti, morðið á sér ungu blaðakonu, þá er þetta sannlega ekki
eina dauðsfalli frá því að samið var frið sem að kemur til vegna óeirða milli kaþólikka og mótmælenda. Og ég ræddi við Solveigu Jónsdóttur. Hún hefur kynnt sér Norður Írland mjög vel og hún sagði mér betur frá þessu. Það hafa komið upp skærur og árásir og átök. Frá 98 hafa 160 manns fallið í valinn. Árásum bæði af hendi kaþólikka og mótmælenda. Þannig að þetta er frekar viðkvæmt ástand sem svo blossar upp þegar atburðir eins og óraníu göngurnar eru í júlí og eins á dögum eins og í kringum páskana þegar að vera að minnast páskauppreisnarinnar 1916. Markmið þeirra er það sama og hefur verið í rauninni frá því að sjálfstæðisbarátta Íra fór á fullt og það er eitt sameinað Írland, sem sett ekki skipt upp í Norður Írland og Írland og að Bretar fari burtu frá Norður Írlandi og hætti afskiptum af þjóðinni. Heldurðu að Brexit og umræðin kringum það hafi einhver áhrif á þetta? Ég held að gera það tvímælulega laust og það er náttúrulega gríðaleg óvissa tengd Brexit og öllu því og því fyrirkomulagi og hvernig það geti mögulega spilast út fyrir fólk á Norður Írlandi. Þannig að ég held að það allavegna kynnti undir þessa ólgu sem að hefur verið undir niðri og að byggjast upp undanfarin ár. Félagslegt ástand á Norður Írlandi og Derry sérstaklega í þessu hverfi þar sem óeirðirnar verða, Krekkan hverfinu, hefur verið gríðarlega bábórið og enn verra liggur við eftir friðarsamkomulagi. Þarna er ungt fólk sem er upplifið sig einangrað, það sé fá tækifæri og það mjög svona frjósamu jarðvegi fyrir öfgahópa eins og nú eira til að finna nýja liðsmenn því miður. Heilbrigðisráðherra undirritaði í dag yfirlýsingu með yfirvöldum í Danmörku og Noregi sameiginleg kaup á dýrum og lífsnauðsynlegum lyfjum. Forstjóri sjúkratrygginga vonar að samstarfið drægi úr kostnaði. Ja, kæra gæsta, til með stór fornøjelse að ég býða þér velkomin hér í dag. Ríkin þrjú hafa lengi stefnt að samstarfi lyfjakaup og vonast er til að þau geti styrkt stöðu sína sem kaupendur á lyfjamarkaði með því að sameina krafta sína nú. Með samstarfinu á að tryggja betur framboð lyfja og draga úr hættu á lyfjaskorti hér á landi. Svandís telur að samstarfið eigi eftir að styrkja íslenska heilbrigðiskerfið. Við höfum nokkurt skeið verið í raun og vera að undirbúa samstarf þessu tagi og það er mjög ánægilegt að það verður af því núna. Fyrsta útboð ríkjanna var kynnt fyrir páska kaup á nokkrum völdum lyfjum. Það eru þetta áhyggjuefni allan heim að dýrustu lyfin og nýjustu lyfin hafa tilhneigingu til þess að verða svo dýr að þau leggja umtalsvert álag á ríkissjóði og þar með talið náttúrulega á Íslandi. Þannig að það er mikilvægt hagsmunamál fyrir okkur og íslenska heilbrigðisþjónustu að ná verðinu niður og það gerum við frekar með því að standa með öðrum. En það er mikilvægt að átta sig á að þetta snýst ekki eingöngu kostnað, heldur líka bara hreinlega öryggi sjúklinga og aðgengi sjúklinga að lyfjum. Það hafa verið ofmörg dæmi undanfarin árum að koma upp lyfjaskortur. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu leitar brennuvargs sem bar eldað rusli og hjólbörðum í bílageymslu fjölbýlishúss við Sléttuvegi í Reykjavík á páskadagsmorgun. Jóhann Karl Þórisson aðstoðar yfir lögregluþjónn staðfesti við fréttastofu að kveikt hafi verið í og meðal annars hafi bensínbrúsi fundist á vettvangi. Hann byggði þá sem urðu varir við grunsamlegar mannaferðir í og við Sléttuvegi á páskadagsmorgun hafa samband. Hann segir málið grafalvarlegt því að ef eldurinn hefði náð inn á íbúðarhæðirnar hefði ekki verið hægt að nota lyftur hússins, fjöldi íbúa, noti hjólastól og því hefði verið mikið mál að rýma húsið. Tveir innlendir kartöfluframleiðendur halda markaðanum í gíslingu og koma í veg fyrir að tollar og innfluttar kartöflur verði lækkaðir að sögn framkvæmdastjóra félags atvinnurekenda. Skortur eru á íslenskum kartöflum í verslunum. Síðasta sumar var kalt og blautt og þess vegna var uppskeran ekki eins góð og oft áður. Þar að leiðandi er skortur á góðum íslenskum kartöflum í verslunum í dag. Uppskeran í fyrra var 20-30% minni en alla jafna. Framkvæmdastjórar Bónus og Krónunnar hafa tekið undir þetta og segja að ekki sé nóg til af íslenskum kartöflum til að anna eftirspurn. Sölufélag garðyrkjubænda og félag atvinnurekenda hafa biðlað til atvinnuvegaráðuneytisins að afnema tolla á innfluttum kartöflum svo skortunum bitni ekki á neytendum. Framkvæmdastjóri félags atvinnurekenda segir að verklagið í svona málum sé furðulegt.
Löggjöfuna nú í fyrsta lagi skrítin, hún í rauninni býður upp á það að innlendir framleiðendur getur ráðið því hvort það eru lagðir skattar sem tollar óneitanlega eru á innflutning með því að gefa þær upplýsingar að þeir eigi nóg að vöru og við höfum ekki fengið svör frá ráðuneytinu að hvernig það er sannreynt að innlendir framleiðendur eigi nóg til að vöru af því eins og ég segi það þarf ekki annað en að svipast í búðunum til að sjá að það er ekki til nóg að kartöflum. Ráðgjafanefnd atvinnuvegaráðuneytisins um tolla og landbúnaðarvörum gerir tillögu um afnám tolla ef skortur er á búvörum á markaði. Í síðustu viku hafnaði nefndin því hins vegar að skortur væri á kartöflum miða við fyrirliggjandi gögn. Það virðist vera þannig að séu tveir litlir framleiðendur sem við vitum ekki nákvæmlega hverjir eru sem að halda þarna á öllum markaðnum í gíslingu. Af því að stærsti birginn sem er sölufélag garðyrkjumanna horfist bara í augu við stöðuna eins og hún er, segir það er ekki til nógu góðar innlendar kartöflur og lækkið endilega þessa tolla eða afnemi þá, þannig að það sé hægt að flytja inn kartöflur á lágu verði. Hann segir það blasa við að verði ekkert gert, muni það bitna mest á neytendum. Ég held að kom ekki til þess að beinlínis vanti kartöflur í búðirnar eins og hefur verið núna undanfarna daga, en það eru innfluttu kartöflur sem fást verða á hærra verði en það er þyrft að vera ef að það verður ekki gert eitthvað í þessu máli núna mjög hratt. Með stækkun leikskóla á Ísafirði er vonast til að börn fái pláss við 12 mánaða aldur. Móðir í bænum segir tímabært að loka gatinu milli fæðingarorlofs og leikskóla en þar eru engar starfandi dagforeldrar. Elsti íbúi Ísafjarðar, Karl Sigurðsson, sem er 101 árs, var meðal þeirra sem tóku fyrstu skóflustunguna við leikskólan Eyrarskjól á Ísafirði á dögunum. Þeir eru fara að gefa nýja leikskóla. Við teljum að þegar þessi 39 rými koma þá verður vonandi aðstæðan þannig að við getum tekið í það minnsta 12 mánaða gömul börn tryggt þeim leikskólapláss. Hvað var að gerast þarna aðan? Það er að fara að stækka. Þrátt fyrir að leikskólarýmum hafi verið fjölgað á Ísafirði hafa foreldrar verið í vandræðum eftir fæðingarorlof þar sem engir dagforeldrar eru starfandi í bænum. Bærinn miðar við að börn komist inn á leikskóla við 18 mánaða aldur en tekur stundum inn börn niður í 12 mánaða misjant eftir árgöngum sem getur skapað óvissu í starfi dagforeldra. Þá er erfitt fyrir fólk að sjá fyrir hvernig starfsumhverfið er. Hvað getur haft börn lengi, hvað getur tekið mörg inn og ef það er tekin í 12 mánaða þá náttúrulega situr við komandi uppi með tóm pláss og enga vinnu. Þegar fæðingarorlof lýkur þá tekur bara við óvissa. Já. Hjá mörgum. Í rauninni. Og erfitt að afla sér upplýsinga einmitt. Hversu lengi er óvissan og hvað tekur við? Daniel segir meiri kröfu að börn komist fyrr inn á leikskóla en dagvistunarúrræði. Verkefnið til framtíðar er náttúrulega að brúa bilið milli þess að fólk fer aftur út á atvinnumarkaðinn og koma þá krökkunum samhliða inn á leikskólan. Það er erfitt að gera einhver plön eða ráðstafanir út frá því að það er alltaf stefnan en verða eftir 10 ári eða verða á næsta ári. Engar hljóðvarnir eru við mestu umferðargötur á Akureyri en grípa á til aðgerða á tveimur stöðum í bænum. Samkvæmt mælingum er hávaði frá umferð á Akureyri sumstaðar yfir viðmiðunargildi sem eru 55 desibel við íbúðarhús. Nú liggja fyrir drög að 5 ára aðgerða áætlun sem bæjarstjórn hefur samþykkt. Fyrstum sinn verður horft til þess að verja tvö svæði á þjóðvegi 1 í gegnum bæinn. Þetta er Glerárgata milli Strandgötu og Eyrarvegar og Hörgárbraut milli Borgarbrautar og Undirhlíðar. Mælingar gefa til kynna að hérna geti hávaði mögulega verið yfir viðmiðunarmörkum í íbúðarhúsnæði. Og eru engir aðrir staðir þá í bænum sem að þetta á við? Jú, það gæti verið en þetta eru þeir tveir sem að okkur finnst áhugaverðast að skoða og þar sem eru mesta líkur að þurfi að ráðast einhverjar úrbætur. Andri segir ýmislegt hægt að gera, hægja á umferð, setja þrefalt gler í glugga eða koma upp hljóðvegg. Af 8 vegum eða vegköflum þar sem umferð er meiri en 8000 bílar á dag er hljóðmön aðeins við Borgarbraut. Engu fjármagni hefur á síðustu árum verið varið í hávaðavarnir í rótgrónum hverfum þótt að sé gert í nýframkvæmdum. Þetta er ágætt öflust í nýjum hverfum en þeir mega alveg hérna taka sig á þessu. Marino og fleiri íbúar í Spónskerði kölluðu eftir samstarfi við bæinn hljóðvarnir en var synjað því umferðum Þingvallastræti þótti ekki nægilega mikil. Þeir mældu hávaðan hérna við þessa umferðargötu í janúar þegar allt var að kafa í snjó og hálka úti og umferð í lágmarki og hæg. Já, mæla þetta einu sinni hávetur það gefur enga mynd. Umferð hafi aukist mikið og hávaðinn sé stundum óbærilegur.
Andri útilokar ekki að fleiri götur verði tekna til skoðunar. Nei, ég myndi segja að væri kannski nærtækast að huga því í nýjum hverfum að setja þá ennþá meiri strangari kröfur heldur við höfum gert hingað til. Fjölbýlishúsið Álalind 14 í Kópavogi er ekki allt sem, þar sem að það er séð. Það skiptir litum. Húsin í hverfinu áttu að vera lífleg og því fóru arkitektar hússins óvenjulega leið. Hér við þessa bleiku blokk. Nei, býttu, er hún græn? Þeir eru þessa grænu blokk, nei, hún er aftur bleik. Blokkin er í glaðheimakverfinu þar sem einu sinni var hesthúsakverfi. Þegar hort er á húsið úr fjarska virðist það bleikt úr einni átt en allt öðruvís á litin úr annari. Hvernig er blokkin á litin? Það er nefnilega spurning. Sumir segja hún sé bleik og aðrir er hún sé græn, en hún er nefnilega bæði græn, bleik og grá. Mælst var til þessi skilmálum fyrir skipulega hverfisins að brjóta upp formið, nota liti og ólíka efni og áferð. Arkitektarnir hjá Tvíhorfi völdu ál þar sem ákveðinni málingatækni er beitt til að ná litbrigðunum. Við vissum alveg þetta væri dálítið djörf ákvörðun. Okkur fannst bara spennandi að prufa þetta og ég held að þetta hafði heppnast bara nokkuð vel. Helgi Steinar veit ekki til annars en að íbúarnir séu ánægðir. En ég hef alveg heyrt út undan mér að þetta fari í taugarnar á einhverjum, aðalega bleikiliturinn. En ég held að þetta sé bara eins og með tónlist, sko, með góða tónlist. Annarkvort fílar fólk tónlistamenn eins og Björk eða fílana ekki og mér veist að það með alveg er eins með byggingar. Sigríður, Kastljós kvöldsins. Já, við ætlum að fara yfir stöðunni kjaramálum í kvöld. Atkvæðagreiðslum lífskjarasamningana svokölluð, henni lauk núna síðdegis í dag. En það var mikið fjaðrafók núna um páskana þegar nokkur fyrirtæki tilkynntu að þau myndu hækka verð ef að samningarnir eru samþykktir. Þau Halldór Benjamín Þorbergsson, framkvæmdastjóri Samtaka atvinnulífsins og Dýr Drífa Snædal sem er forseti ASÍ, þau ætla að koma til okkar í þáttinni kvöld. Takk fyrir það. Og þá ætlum við að snúa okkur að veðri. Það verður austlæg átt á landinu næsta sólarhringin allhvasst við vesturströndina fram eftir kvöldi og síðan einnig við suðausturströndina þegar líðar tekur á morguninn. Rigning með köflum sunnan og vestan til en þurrt á norðausturlandi. Hiti verður á bilinu 8 til 16 stig, hlýjast norðaustan til. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfurnar hérna rétt á eftir. Nú ætlum við að heyra hvað ber hæst í íþróttum kvöldsins, það er Einar Örn Jónsson. Valur vann fyrsta úrslitaleikinn gegn Keflavík í úrvalsdeild kvenna í körfubolta í gærkvöldi. Selfoss sló ÍR úr leik í áttaliða úrslitum úrvalsdeildar karla í handbolta með minnsta mögulega mun. Og Chelsea tapaði dýrmætum stigum í baráttunum meistaradeildarsæti í enska fótboltanum. Helstu atriðin fréttanna hjá okkur í kvöld. Dómari veitti Isavia í dag viku frest til að svara kröfu bandaríska flugfyrirtækisins ALC sem vill fá kyrrsetta flugvél á Keflavíkurflugvelli afhenta. Fyrirtæki sakar Isavia stjórnarskrárbrot. Nú vitað að á 400 sem létust í hryðjuverkunum á Sri Lanka, 40 eru enn í haldi lögreglu. Forsætisráðherra landsins segir að vígamenn gangi enn lausir. Samtök sem kalla sig nýja írska lýðveldisherinn segjast bera ábyrgð á morði norður-írsku blaðakonuna Læru Maki. 160 hafa fallið frá því samið var frið 1998, segir stjórnmálafræðingur. Norrænt samstarfum lyfjakaup á að lækka kostnað og tryggja aðgengi að nauðsynlegum og dýrum lyfjum. Ráðherra undirritaði samstarfssamning við norsk og dönsk stjórnvöld í dag. Næstu fréttir í sjónvarpi klukkan 10, Valgeir Örn Ragnarsson flytur þær og Birta Björnsdóttir segir útvarpsfréttir á sama